Abarenga 130 bategetswe kwimuka vuba na bwangu bakimukira hatashyira ubuzima bwabo mu kaga nyuma y'uko umujyi wa Los Angeles, California ukomeje kwibasirwa n'inkongi y'umuriro. CNN yanditse ko imibare yibanze yagaragaje ko abantu 5 aribo bari bamaze guhitanwa n'inkongi y'umuriro, ndetse kuri ubu bikaba bivugwa ko hari undi wamaze gupfa. Abategetswe kwimuka n'abaturage bo ku musozi wa Hollywood nyuma y'aho abashinzwe ibikorwa by'ubutabazi by'umwihariko abazimya inkongi z'umuriro bagowe n'umuyaga mwinshi uri muri aka gace uri gutuma inkongi kwira hose. Kugeza ubu Leta ya Calfornia yashyizwe mu bihe bidasanzwe nyuma y'aho abo bantu bamaze kwasiga ubuzima. Ku rundi ruhande, hegitari zirenga 1000 zangiritse ndetse n'inzu zirenga 1000 zahiye zirakongoka. Ibi biza kandi bikaba byatumye na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Joe Biden asubika urugendo yagombaga kugira mu Butaliyani kuwa 4 ku ya 9 Mutarama 2025. Umuvugizi w'ibiro bya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House Karine yatangaje ko kuwa 3 Perezida Joe Biden yerekeje Los Angeles kugirana inama n'abakora muri serivisi y'ubutabazi yari igamije gushakira hamwe uko hatanga ubutabazi ndetse no guhangana n'ibibiza. Byari biteganyijwe ko mu Butaliyani Perezida Joe Biden agirana ibiganiro n'umushumba wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis, Perezida w'igihugu cya Sergio Mattarella na Minisitiri w'Intebe w'Ubutaliyani Giorgia Meloni. Uruzinduko rwa Perezida Biden mu Butaliyani rwagombaga gutangira kuwa 4 ku ya 9 Mutarama kugeza ku ya 12 Mutarama 2025. Nirwo ruzinduko rwa nyuma yaragiye gukora ayoboye Amerika mbere y'uko Perezida Donald Trump watsindiye amatora yongera kuyobora iki gihugu uzarahiriza inshingano mu muhango uzaba tariki ya 20 Mutarama n'ubundi mu mwaka wa 2025. Nanone ibi biza byageze ku byamamare bitandukanye byiganjemo abahanzi n'abanditsi bamwe bakorera kuri uyu musozi wa Hollywood bananirwa kwihangana batangira gufata amashusho n'amafoto basangiza ababakurikira kubera agahinda k'ibyabo byahangirikiye, mu gihe abandi bo bagaragaza ko bamaze kwimurwa mu nzu zabo. Spencer Pratt na Heidi Montag ni bamwe mu bamaze gutakaza urugo rwabo rwibasiwe n'inkongi y'umuriro, kimwe n'abandi nka Cameron Matheson na Rick Lake. TMZ yanditse ko Heidi na Spencer babashije guhungira ahantu hizewe ariko bagahamya ko aba bombi nk'abashakanye babajwe cyane n'ibyabo byangijwe n'inkongi yibasiye inzu yabo. TMZ kandi yerekanye amashusho y'inkongi yibasiye inzu ya Adam Brody na Rayton Niana Faris. Amakuru kandi avuga ko inzu ya Bill Crystal, Eugene Levy na John Goodman nazo zahiye. Bill Crystal yifashishije imbuga nkoranyambaga ze agira ati, "Nje na Janice twatuye muri uru rugo guhera mu 1979 niho twarereye abana n'abuzukuru bacu. Buri gace k'inzu, buri gice cy'inzu cyacu cyuzuyemo urukundo n'amateka adashobora gusibangana. Turababaye cyane ariko tuzatsinda ibitubikesha urukundo rw'abana bacu n'inshuti." Abaturage ba Pacific Palisades ni abantu bafite umutima ukomeye kandi tuzi ko bizongera gusubira ku murongo mu gihe gito. Niho iwacu. Umuhungu wa Tom Hanks na Rita Wilson nawe yifashishije imbuga nkoranyambaga atangaza ko agace yakuriyemo kibasiwe n'inkongi y'umuriro, mu gihe Maria Shriver yifashishije urukuta rwe rwa X atangaza ko yamaze guhungira kure y'inkongi y'umuriro yibasiye Los Angeles. Imibare igaragaza ko abarenga 80,000 bahunze inkongi y'umuriro, mu gihe abarenga 4,000 bo babuze amashanyarazi naho inzu zibarirwa mu bihumbi zikaba zimaze gusenyuka burundu. Paris Hilton nyuma y'uko TMZ itangaje ko inzu ye iri Malibu yahiye, Paris Hilton yifashishije imbuga nkoranyambaga kugira ngo agaragaze akababaro ke. Yaragize ati, "Biragoye kubivuga, ndi kumwe n'umuryango wanjye tureba amakuru tukabona inzu yacu Malibu iri gushya kugera hasi, n'ibintu tutakwifuza ko hari undi wahura nabyo. Iyi nzu niyo twubakiyemo amateka yacu, niho Phoenix yatereye intambwe ze za mbere, niho twatekerezaga kubakira izindi nzozi z'ubuzima bwa burundu hamwe na London. Nubwo ibyo twatakaje biremereye, ndashima Imana ko umuryango wanjye utekanye." Yanavuze ko ikipe ye iri kugerageza kuvugana n'imiryango itandukanye itari iya leta kugira ngo barebe uko bafasha abahuye n'ingaruka z'iyi nkongi. Agira ati, "Twizeye ko tuzagira uruhare mu gufasha abari mu kaga kurusha abandi. Turi kumwe nabo muri ibi bihe." Rick Lake nawe yatangaje ko inzu y'inzozi zeri yujuje Malibu yamaze gushya igakongoka. Mu magambo aherekesheje ifoto y'inzu yabo iri gushya yaragize ati,
byose byarangiye. Siniyumvisha ko ndi kwandika aya magambo. Kuvuga ngo inzu y'inzozi ntibihagije. Niho twabaga turi tukiyumva nk'abari mu ijoro rya hano ku isi. Ni ahantu twifuzaga kuzasazira. Ntabwo twigeze tureba Malibu dukunda nk'aho ari ibintu bisanzwe. Nakundaga gusangiza abantu amafoto y'uko izuba rirenga hafi ya buri munsi. Ibyo twatakaje ntibibarika. Aha niho twashyingiraniwe imyaka 3 ishize. Ndagenda n'agahinda nk'akabenshi bagizweho ingaruka n'ibi bihe bisa n'imperuka. Diana Warren, umwanditsi w'indirimbo, nawe n'umwe mu bashenguwe no kuba inzu ye yahiriye muri iyi nkongi, maze yifashisha imbuga nkoranyambaga agaragaza agahinda ke. Ati, iyi ni ifoto ya nyuma nafotoye ku rutare rwa Leya ruri hafi y'inzu yanjye yo ku mucanga. Maze hafi imyaka 30 ntuye muri iyi nzu. Birasa naho nayitakaje mu muriro mu ijoro ryakeye. Umukinnyi wa filimi Carrie Elwes, uzwi cyane muri Princess Bride, yasangije abamukurikira amashusho amwerekana ahunga. Mu gihe yarahagaze ku ruhande rw'umuhanda kugira ngo afate amashusho y'imisozi iri gushya, yaragize ati, guhunga Malibu saa 4:30 z'ijoro ku masaha yo muri Pacific. Nyuma gato Elwes abinyujije ku mbuga nkoranyambaga yahaye abakunzi b'amakuru mashya yemeza ko nawe yahatakarije inzu. Nubwo inzu ye yahiye, ariko uyu nawe yatangaje ko nibura abagize umuryango we babashije kurokoka. Ati, ni inkuru ibabaje, twatakaje inzu yacu, ariko turashima ko twabashije kurokoka iyi nkongi y'inkazi. Twifatanyije n'abantu bose bahuye n'ingaruka z'iki kiza, kandi turashima byimaze abashinzwe kuzimya umuriro, abashinzwe gutabara n'inzego z'umutekano bakomeje gukora amanywa n'ijoro batizigama. Nyuma yo gusangiza amafoto n'amashusho y'inkongi yari irimo kwegereza agace batuyemo, White and Cummings yatangaje ko nawe yamaze guhunga urugo rwe. Ati, Dadif n'abandi bose bashinzwe kuzimya umuriro, murakoze cyane. Hari iminsi ibiri ishobora kuba igoye cyane dutegereje. Mu gihe ntekereza neza ibyo kwimuka nkava muri Calfornia, nibuka ko abahanga mu gutabara biyemeje kuba hafi yacu. Ubu turi amahoro, ariko turimo guhunga. Akenshi guhunga kare cyane bishobora guteza akavuyo ku mihanda bikagorana, ariko iyi nkongi iri kugenda vuba cyane kugeza ubwo ubu atari igihe cyo kwirara. Mark Hamill yatangaje ko nawe n'umugore we n'imbwa ye bamaze kwimuka bakitaza Malibu ni Hollywood. Ni nanga dusoje amakuru y'uyu munsi. Mwakoze kubana natwe. Ngewe mwari kumwe ndi Benita Giraneza Uwera. Ndabutsa ko igitekerezo cyanyu n'inyunganizi byanyu bidahejwe hano kuri BGU Space.